Doctor Tuliram Ronghang zindabad. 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 Poho pen atum aphan nang-arju-iklo. ইয়াত সন্মানীয় গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া আৰু চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া আৰু নিমন্ত্ৰিত অতিথিসকলৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা কাৰ্বি পহৰে আপোনালোকক আদৰণি কৰিছোঁ। আমাৰ কাউন্সিলৰ ষ্টাফ গোটেইখিনি, কাউন্সিলৰ ষ্টাফ। Man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir, neli arta non ningkan phokep ra throksi liet lo, neli ning kedo lapen kethekdun long an a CEM angbong, ning kachethe, ning kethirkluk a CEM ke akehai Doctor Tuliram Ronghang nangli henlo sir. Neli men Pansing Kro, neli Narsapo alam pensi neli pangchengji, karjuji, mate karjuji ke kali nangliphan kachiningriji alamthe lahenlo. Muhet klimsomar atum kepakan ladak Gitilangso Govt LP School pen, labangso LP School alongsi ilitum Karbi Anglong anongnam keme kevan kehai Padma Shri Dhaneswar Ingti ta labangso LP School alongsi charlilo. Lasi pinpura dolong dolo tahai seta neli dunia viri puthegre apotsi kechengsi asuso kechohangdun kangtung abang nelitum school aphan boundary wall abang akenangsot thepik. Lapen non abang ke lake Gitilangso angkang aphansi mathalo sir. Nelitum along MAC non ke EM lo, akehai Ritesh Enghi sir keklem kebi pen ajok Kangthilangso, hako ko Kangthilangso kalilo, non abang ke ingjang piklo, ingjang botlo, labangso ajoine akehelo kehelo pen kevang picnic kecho pen chenglok, adim nanglang pen chenglok, kevang atum hem motor aso dangni pen dangkri throk, dangkri nerkep akari anta chelenglo. Isi tovar abang ta mesen, bonta isi kesiksak, laso kecheleng pen ajok, labangso tovar along kachingkoi aphai ta dopiklo, non Hejong Priti Ingtipi pu la nelitum school athengno mano, dumper pen scooty pachetong amat alangli keng abang ke, tangte ihi abang ke hinu tai pubom. Lasi sir, nangliphan kachiningri abang nanglo, hala den arong pen Kangthilangso an krongni atovar nangselampi asonte pusi la Gitilangso arat atum anta ning arlo kamatha. Lapen isi abang ke lahelo, non nelitum pu lapu hiji jolo theklonglo sir. Hala ke irrigation, Horina irrigation pulo, labangso irrigation abang ke ningkan ingkoi, ningkan thomkep aphrang nelitum ri pajiri sumar mirmir ahut ansi lang longchok, pini anta longle pin lang sir. Lasi lake non ningkan ingkoi thomkep pen lapulo pusi nangliphan akoi vanlo sir lake. Athema hula aphrang pen ta labangso irrigation alang ke chini pinlo. Lasi neli ning thepik nangli sonson kethirkluk a CEM. Athema nangliphan neli ning kethesi muhet Doctor Tuliram Ronghang pu alun ta toksi Nitu Timungpi aphan kepadunlo sir. Lasi nangliphan ning Choro, thepik. Nangli makto. Lasi laso asai ta nangklem pitha. Lapen Karbi Anglong adangpi aphan sir, hala Parokha gate along, itum district entry gate, district welcome gate, akaprek kaprek pen kevang atum anta hala gate mesen selampo pusi neli ahin pen mathalo, la-anchotlo sir, karju. Nangli kipu alam hala LP school kalang ladak, Dhaneswar Ingti akehai ladak pensi chenglok nangli, hala gate abang nelitum dengpon-etlo, si keklem ahut Dimapur interstate border si pangchengpon, laso aphi lo pulote dak Dengaon, halaso inter district border gate ta pangcheng-ikpo, welcome gate ta. Lapen nangli puan asai ingdeng ta keklem ponji aphan un-an ke bor-i ponpo. Next. Keda parong sarlo. Neli ta Greater Dengaon Development Society pu ahin pen memorandum kepilo. Seta hadak kave alam abang si nangliphan nangchorjudun do. Isi alam abang ke TET aputhak. Aphrang ta special TET dolo, general aphi, laso pen non ta Sixth Schedule TET pu dolo, laso along neli kephere dam eson do sir. Neli kechini kangtung ke special TET pen Sixth Schedule TET pulote bang a district atum nanglongdundedet nangjima pusi neli matha. Seta ladak dokok fake document pen, mane Nagaon noi, Morigaon noi, ajat noi. Dak Karbi Anglong address pen NC non sakori ta klembom. Pen non jo nangli din ahut sir ilitum la Sixth Schedule laso TET dolo. Lata lason pulote kopulo. Laso alam abang si nangkarjudun kangtung. Lasi la fake documents do pulote lake nangpiknon. Ete chu kedamtang pen an Karbi Anglong ariso ejang atum, ladak special TET kebi pen kepass tang atum, boreng avarsai long nangji pu pen an atum nelong pinpur along nangpilo. Kapelongji aphan ta netum pen an chingvai chingsailo, kungsai amei ta dolo. Aphi langthulo, dak Karbi Anglong apharo sose duplicate a-certificate en pensi halaso ka-apply do. Te neli state government nangchingkisi pado joilo pulote neli constituency ta bang throk do jail si dam nangji. Amen kethan delo neli nong nangcherapdun verver atum atusi aphi ke bang ahe do. Lasi TET abang ke dak nangtum ta chinilo, lake Right to Education Act Parliament along pass det pen aphi ke teacher klemji pulote lake TET dovek nangji. Mane engineer klemji pulote BE dovek nangji. Doctor klemji pulote MBBS dovek nangji. Lason thakthak si mane ke advocate klemji pulote lake LLB pass nangji. Lasi Right to Education Act Parliament along pass det pen aphi NCTE a-guideline ateng pen free and compulsory education Parliament along pass det pen aphi abang ke teachers klemji pulote TET abang compulsory lo, teachers eligibility test. Lapen ke professor manji pulote lake NET SLET dovek nangji. National Eligibility Test lapen State Level Eligibility Test. Lahini dovek nangji. Seta Karbi Anglong ariso ejang atum kapelong-et nangji aphansi state government pen chingki chethansi special TET ingtum dak bilo. Lapen ke non laso special TET kepass atum aphan an nelitum total vacancy dak pangrumpet pen 800 sose a-post dolang. Hala 800 a-post ka-fill up ji aphan non nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen process bomlo, lapen prapjin pen laso advertisement pi pen dak local kedo-an inglong aso atum aphan kipi pon-etji aphansi bor-i ponpo pusi pachinilo. Na choro sir, knowledge. UPDS atum ta pulo political power come from barrel of the gun. Heli amu pen chesongsi political a-solution vangji. Lasi UPDS atum chesong chesong pen 2011 MOS chetoklo, Memorandum of Settlement. Second abang ke song throk atum, Elakar asong atum, ako 2021 lamdon chetoklo. Lahini a-memorandum ta architect ke neli chief advisor lo, abarim ASDC asong japo lo, abarim a-EM lo, lapen ke alangli si main architect lo mo, mane karjui pulote alangli reply nangpipo, lapen ke alangli si mo nangpipo. Mane dolang ma laso aphrang karjui. Neli apre sondut lang sir. So ahut district kehang ahut, district headquarter nasi doji ma pu kachingvai ahut, Dengaon puta amen klang. Lasi headquarter abang ke to Diphu dolo, most welcome lo, mesenlo. Lasi nelitum kematha abang ke alangli kachikimo pen la Dengaon along isi special package nangpi asonte me parji puja. Klem nang unan bor-i nang. La. Mane district kehang ke Karbi Anglong district Karbi Dorbar mo secretary Sim Taro asar prasi neliphan nangthan. Karbi Adorbar amaiphu ke Sarsing Teron Langkung Habe. A secretary chunbang abang ke, konchunbang abang ke lake Semson Sing Ingti lo. Lapen maiphu abang ke lake Sarsing Teron Langkung Habe West Karbi Anglong, hala Mohon Teron atum apo. Hala ta maiphu lo, general secretary abang ke Semson Sing Ingti lo. Latum hang rapet lo. Ta district longle ako abang ke Semson Sing Ingti abang ke laso pirthe pen dam nangjuilo, arnam plangdetlo. Labang ke ilitum district council along ke 1952, 17 November. Ta Semson Sing Ingti ke kithi abang ke 1948 aningkan 28 February si kithi. Lasi district council longle ako si alangli abang ke laso pirthe pen chigo nanglo. Lasi lahai asai ingdeng dam ilitum special package kali pu ta ilitum chingvai ponbom pen pine klem pon nang amarse. Isi belo sir, labang Kaprek jongsi apply damlo pulote abang ta hala dak nangtok un-edetpo labang ke. Lasi ilitum dak abang ke inglong aso an lake chipi aphan si ilitum bor-i nangpo lake. Next ke mane dolang. Lasi Howraghat Regional Committee along General Secretary lo sir. Lasi nangliphan pini Derong ahavar along nangkahumri ke nelitum ning arongpik lapen kurvangthu pajirlo. Ansose nangli ladak Nomati ahavar aphan kesung keboi kachini kangtung aphansi pini nangli nangkahumri ke neli kopai thepiklo sir. Lasi nelitum nangkachinidun kangtung lapen nangkachordun kangtung ke lapu helo, la non kachethan klung alam aputhak MOU lapen MOS kachetok Hemprek abut kachetok lote Hemprek abang ke longponpelo pusi kadokave ta chethan sai lasi. La isi lo lapen non social media lapen chenglok alangli MP Amarsing Tisso sir sitame Hemprek alam ningjedunlo lapen MLA atum sitame ningjedunlo. Lasi halaso alam abang rat atum kachethan klung ke drama chok pusi kipu lasi laso alam ko-an ahok lo laso abang kachini ingtungdun. Lapen isi abang ke la Karbi customary law non ingpupon-etlo lasi laso customary law nangkevanpi thek ke nangliphan akero nangkepi pajir neli jongjung kopine do asonte nangliphan neli si eson dak nangpiji pu ansi neli kematha dolo sir. Chok, chok. Sitame neli itum jakong abade masi neli nangpajat ta nangpajir thekthedetlo sir. Lasi Karbi customary law along halabangso along lamhoi kipi aputhak konatsi kipiji lone lapen laso along volunteers mate police pu hala kechokche abangphu aphan komatsi kenep pune halaso abangphu aphan kethek ason dune mene lasi rat atum akachini kenangsot manghu maram sot lo nonke social media along tame toklo, Karbi aron arkanjet along kapreksi case pidamrong wai hui alam ta klangponlo. Lasi kejutsi puthot neli nangkachiningridun thuji abang ke lapu na Nomati Mahamaya arat la Kangchilangso kedam atovar hapu link road do, lasi halaso atovar abang Nomati Mahamaya tame halaso adon aphai abang don phokep doji, lasi halaso atovar abang semarpon asonte meparji pusi neli KSA Howraghat Regional Committee General Secretary ahin pensi nangchiningridunlo sir. Lasi nangliphan ning nangchingsampik, nangli keklem ta nangli pachun pame thek abangphu pusi, lasi kurvangthu pajirlo sir, ladak Denrong ahavar pen kardom. Nangliphan men ke det aphi ke autonomous state abang ke longledetpo pu, ba chungjedetpo pu, ba hang longledetpo pu. Pu laso aputhak abang ke MOS MOU ta alangli cherapdunlo, Elvin Teron akehai neli budi sarpo lo, neli chief advisor alangsi pachinipo. Hini abang ke MP MLA atum Hemprek aputhak Parliament along kaningjedun lake mane drama chona nangli mathatha. Non la ilitum Mangmong senior most dolo, retired ACS officer lo, Dhaneswar Ingti akehai, Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai dolo. Parliament along ke MP atum bahere ke ningjedun longle, IAS, IPS atum ta ningjedun longle. Assembly along ta IAS, IPS along atum ta hadak lam ningjedun longle. Dak Karbi Anglong Autonomous Council, ladak ta ilitum session along tame, MAC manme atum ke hadak pen lam ningjedun longle. Lasi Parliament along bang 500 sose MP do. Lapen non phong abang ke 280 MP angbong bang throksi vet lam paningje toi BJP angbong, 200 BJP det 280 do. La bang throksi angbong North East aphan ke Bon. Dak Nomati constituency angkang along Palom Ingti kapathu aklam along pini chethan chimum nang CM interaction program along angrapet 6 ST Parliamentary Constituency MP Amarsing Tisso akehai, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, Deputy Speaker Abhijit Kro akehai, pen danglok MLA Bidya Sing Engleng akehai, MLA Dorsing Ronghang akehai, Team Karbi Anglong along kam nangklem rapet, EM akehai Khai Pidon, MAC akehai Khai Pidon, Board Chairman do, kedo-an, neli Chief Advisor Elvin Teron akehai pen danglok, ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei, Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sim Taro pen danglok, Joint Secretary, Deputy Secretary, officers kedo-an, lapen ke pini dak kachophapon man kedo rong asar akehai atum, sorkari gaonbura akehai atum, lapen song kejapon Karbi Lo Kachari Asong amaiphu lapen konchunbang pen chenglok, song kedo-an, lapen neli kachinghon-ai Nomati constituency ahin ahin pen kevang epo aphuron, epei aphuron, sarpi sarpo, riso ejang, jirpo jirpi, kibi kithi, aphrangsi nangtum aphan pini onepin, lakha onepin kachoro lapen kardom pajirlo, kardom. Don longle atum, dak pini pi apot atum CEM interaction kibi. Neli kibi athe abang ke lapu henlo, je nangtum si nelitum aphan nangkepahai. Pini Nomati constituency arat ahirjume ajoine pensi Ritesh Enghi tame birta hini dak MAC manlo, deputy chairman manlo, chairman manlo, EM manlo. Dak nangtum ahirjume pensi pini dak Dorsing Ronghang kehai tame MLA manlo, Amar Sing Tisso kehai tame chu kedamtang suri phli abat sose kehai der avote nangtum dak Amar Sing Tisso aphan ta vote pi pen pehailo. Lasi nelitum dak atum aphan pherere pin pen nangtum nangkarjuji alam, ba nangtum pinpur alo nangtum kesung asai angdeng kedo-an, tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school building pen chenglok, auditorium hall pen chenglok, boundary wall pen chenglok, open stage pen chenglok, ahin ahin pen sai angdeng kepajutji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council along officers kedo-an dak nangtum athengno si vandetlo pu mohet, Sim Taro, ladak object of the meeting mate mei kepha alamthe nangtum aphan nangthan-iklo. Don longle atum, pini dak ke je Karbi Anglong pachingthurji aphan ning kehang atum do pulote, Karbi Anglong arat aphan keklemji aning kehang atum do pulote, Karbi akhei atum aphan keklem asai angdeng kepajutji atum ning kehang do pulote, ladaksi itum chingki chethan nangpo. Song chejong damde dak ke pine BJP meeting kali, pine political party meeting kali, Karbi Anglong Autonomous Council pen public interaction, mane rat pen chingki chethan chimung nang pu asai angdeng si ketengpon. Ladak ke party dhorom chipupe pin pen, song chejongje pin pen, Nomati constituency arat kesung isi isi pen asai angdeng kepajutji aphansi pini chethan chimung nang pu laso alamthe si pini nangtum aphan nangkehang. Lasi pini nangtum ning sampik dak Pansing Kro akehai, pini laso alun ketok pu neli, pini si kachini, alangli si ketok pu chinine, sita Jiten Terang pen, hala, pima de? Ha? Nitu Timungpi, alangtum si kenung laso alun ke arjulonglo, si alangli laso alun ketok neliphan panong pen ketok apot, neli ningdeng sampiklo, la alangliphan lakha onepin, tene onepin kachoro neli ahin pen ta alangliphan pajirponlo. Don longle atum, neli kai ta thura. Non mohet Hamren Teron akehai kethan ason, 1986 a-movement ason nelitum non abang ke klem halaso ahor ateng pen nelitum klem nangnelo. Halaso keklem nelitum hemprek ajoine pensi klemlo. Laso hemprek ajoine keklem mass movement. Ilitum kadokave chelangpe pensi chesonglo hemprek amen pen. Hemprek. Phate kejang pen chenglo, areng ahu keso pen chenglo, jail kedam nang lapen ke laso pirthe kache-o nang ta dolo. Neli methang mata hemprek amen pen habai polo, rel roko kebon dam ahut CRPF atum nangkecheng pen chenglo, Nagaon jail along chetoi dom nira arni si dak phatek janglo. Lasi don longle atum, je neli kai ta pulo, 1986 amomen ason nelitum klem isi angdeng chunelo. Si non abangke latum keklem hemprek kepelongji aphan pulote latum ning isipet pen, ingthin isipet pen, klem rapet song chejongje pin pen, party dhorom chipupe pin pen, eklai vet pensi klemlo pulote latum Karbi Anglong akemang agirding klui pen Bharat angkang along ketok dak Article 244A tame latum chunvekji pusi nangtum aphan vaida torsa pen. Sita PGR amen pen, Hemprek kehang amen pen, Sixth Schedule kepangtangji amen pen, je Karbi Anglong ilitum chiputot nangne. Karbi Anglong ilitum angbong, Karbi Anglong angbong ilitum chejong nangne. Karbi Anglong ilitum angbong chesorsa nangne. Karbi Anglong ilitum angbong je lam chuno social media along lason atum, ilitum kachingri, kachethan kachingmung heno, cha sai deng kachunji. Pini neli nangtum aphan nangchakde, nangchakde, nangtum nangpuyan asai deng pen, isi isi pen, laso kachingki kachethan, ningkan isi among pen penang kechun, avarsai nangtum theklongji don marli atum. Don marli atum, ilitum, kopi apot ma, Karbi Anglong ilitum kapaphihok, pen non kapaphrang nangji pulote, voreng avarsai pen chenglo, rong rup kedam kera, kedam kera, avarsai kemesen pen, laso kelong nangji apharman pen chenglo, non nangbom nangbom pen ilitum, matric a-result tame kamrup pen ilitum non ke chon thujetlo, Karbi Anglong matric a-percentage je 82.6% an matric a-result ilitum nanglelo don marli atum. Kopi apot ilitum monsam kedo ajoine pen, ingsamjin ajoine pensi ilitum la isi isi asai deng ilitum paphrangdun bomlo. Hemprek ta ilitum hangbomlo dak, development akam ta ilitum klemponbomlo dak, Hemprek longle ako tame ilitum TET, special TET ke-un atum aphan, voreng avarsai kipi akam ta ilitum klemponbom nang don marli. Hemprek longle ako tame, mo het ilitum, nangkepi apin pura lo, isi isi pen, kapachunji asai deng, ilitum klemponbomlo nang don marli. সন্মানীয় ৰাইজসকল, কাৰ্বি আংলঙত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীক সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু আপোনালোকৰ মৰম আৰু সহায় এটা কৰিব লাগিব। সন্মানীয় ৰাইজসকল, আমি কাৰ্বি আংলঙত স্থায়ী শান্তি বিচাৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাকৰ স্থায়ী বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ইয়াত আছে। আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠী অথনি ইয়াত সৰু সৰু ষ্টুডেণ্টবিলাকে, ছাত্ৰ ছাত্ৰীবিলাকে ইয়াত গান আমাক দেখুৱাইছে। ইয়াত দেখুৱাইছে আমাৰ কাৰ্বি আছে, বড়ো আছে, তিৱাচা আছে আৰু বেলেগ বেলেগ জনগোষ্ঠী ইয়াত আছে, অসমীয়া আছে। গতিকে এনেধৰণৰ আমি কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰিব লাগে। তাৰ কাৰণে আপোনালোকক আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায় এটা কৰিব লাগিব। সন্মানীয় ৰাইজসকল, আপোনালোকে যিবিলাকৰ মেমৰেণ্ডাম আকাৰে আমাক দিছে, যিমান পাৰোঁ এই সমস্যাবিলাকৰ আলাপ আলোচনা কৰি সমাধান কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি দি kadokave ta puthot neli ning kangsam akardom pajirsi neli lam thedeng ton kong akardom.